Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 24 hari 11 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Mensia mayuh ba Bintulu deka ngasai ke pengelantang betengah ke jalai alun ke lebih meruan enggau pengawa ngemansang ke projek ngaga jalai begembar ari Jematan Bintulu Jepak ngagai Padang Bilun Bintulu. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke ia udah ngemendar ke projek nya ba aum Kabinet Menua ke diatur bedau lama tu tadi. Yang madah ke projeknya sebagi ari perambu pemansang ti ditusun ungkup kana menua Jepak. Projek tu deka meri penguntung ke besar ngagai Jepak enggau Bintulu ari sukut ekonomi serta ngemudahka pejalai mensia mayuh ba menua nya. Perambu ke bukai nyengkau ngemansang ke pengawa berumah ti deka dipejalaikan enggau cara berenggat-renggat. Lebuh ti ngenang pasal pengawa pemansang di menua tu, Premier madah ke Sarawak ianya menua ti mayuh berjalai ke projek infrastruktur besar seiris enggau hasil ekonomi menua ke tegap. Siapa negeri dapat malah jambatan 16 ringgit sekali jalan. 16 jambatan sekali jalan. Termasuk Batang Lupar, 3 ringgit jambatan, Batang Saribas, Batang Krian, Song Igan, Paloh, Lasak, semua sekali saya malah. Yang masuk ke jakuknya maya pengerami Tautan Kasih Gedong Permulaan Kami di Bintulu. Berebaknya pengawal ngaga sekedar jalai alternatif ba Batu Kawah Kuching ianya sebagi ari cara kena mutar ke penanggul penyekut jalai alun bandurnya. Sapi Premier ke mega Adun Batu Kawah Datuk Amar Dr. Sim Kui Hian madah ke inisiatifnya mega disediakan enggau projek infrastruktur bukai baka ngaga jematan Batu Kawah kedua. Ambil ke contoh projek ngaga jalai alternatif ari jalai Setapuk ngagai Kenturung Taman Ensing dekat ngelancar ke pejalai mensia mayuh ba endurnya. Jalai ti panjai 285 meter ke berungkus kira 2 juta ringgit nya udah tembuk digaga lalu udah dibuka ngagai mensia mayuh belabuh hari kemari. Datuk Amar Dr. Sim Kui Hian puas ati enggau pemansang projeknya ti dipejalaikan enggau lancar serta tembuk nitih ke timpuh ti udah ditetapkan. Yang mega ngaku penyekut jalai alun ndak boleh diselih ke berindik ari penguat pemansang benung cakah di pejalai ke ba Batu Kawah jam ke diatu. Tajak pihak perintah semampai enggau naka ulih mutar ke penanggul ke ditapi mensia mayuh di menua tu. Agi mayuh nembiak bedau nebus voucher bup RM100 ti diungkup ke bak fasa kedua. Menteri Pelajar Tinggi Datuk Seri Dr. Zambry Abdul Kadir madah. Naka ke diatu semina 235,000 ari lebih sejuta ikut nembiak IPT di Malaysia udah nebus voucher ke alai penyampaunya agi mengkang mimit. Yang madah penyampaunya diambil ba portal My Siswa Please. Nyalai Datuk Seri Zambry ngarap ke nembiak IPT ulih nebus voucher bup sidak sebedau hari bulan ke penudi ianya 31 hari bulan 12 tu. Kena 30 hari bulan 5, Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim bisi madah meri voucher bup RM100 ngagai nembiak ke belajar ba IPT maya ia berjadi ke Pesta Bup Antarabangsa Kuala Lumpur 2024. Gerempung Besai Nembiak Sarawak seberkas ngembuan belanja ke tegap berduduk hari hasil mayar pulai dividen pukuk ngau nyua aset sida. Presiden seberkas Kemega Menteri Nembiak Lumba Ngau Pemansang Orang Dagang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ngau penegap belanja gerempungnya ulih nyedia ke 1.7 juta ringgit ngagai semua pampang seberkas di serata menua. Gerempungnya megak bisik nerima agih belanja RM650,000 dari Perintah Sarawak. Tiap pampang seberkas sudah diagih ke RM21,000 dikena sidak berjalai ke mayuh macam pengawak. Ia masuk ke jakonya pengundah ngulu aum Komiti Besar Seberkas Menua Sarawak ke 58 di Kuching. Seberkas diatok ngembuan 82 pampang bak serta menua lalu ngembuan lebih 55,000 ikut kaban. Bala artis Sari Menua tu tim Rindang Mensia Mayuh bak konsert tribute to P. Ramlee Malam Getaran Jiwa mujur mulai ke baru pengingat ngau karya seni ari Niang Tan Sri P. Ramlee. Konsertnya diatur ngau gempung Opis Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Budaya Motek dengan Opis Budaya Seni Menua Sarawak serta disaup Gerempung Teater ngau Stesen Televisyen Menua tu. Konsert malam tadi ke diatur ba Dewan Majma Tunku Abdul Halim Muazzam Shah Kuching digulu Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah. Konsert nya dikena ngenang pesaka seni Tan Sri P. Ramlee ti udah meri empas ke besai ngagai industri seni menua Malaysia kelebih agi ba bidang filem enggau seni pemerindang. Antara artis ti mujur ngerinchahka konsert nya nyengkaum Nur Hamimah Borhan, Muhammad Firdaus Abu Bakar, Chien Eng, Nur Hijrah Yahya, Champion Bintang P. Ramlee 2024 Zon Sarawak Ahmadi Sapuan, kelimpah ari diperindang penyanyi ke tebilang Aziz Mustafa. Royal Kuching Cruise ukai semina meri peluang ngagai orang beratika pemanah rampa menua Bandaraya Kuching maya ti nepan kapal ba sepemanjai Sungai Sarawak. Tang nepan kapal bansa Camataran tu mega meri peluang ngagai mensia mayuh kelebih agi bala temuai ngasaika pemakai asal menua tu. Royal Kuching Cruise nyediaka pemakai nitihka peneka temuai ari penyedap pemakai ke dipilih taja pia bala temuai suah agi milih pemakai asal menua tu. Pemakai asal ti disediaka Roslyn Gallery Kitchen iya nya pemakai ke dipilih raban RTM begulai enggau delegasi Brunei Darussalam enggau Indonesia maya nepan Royal Kuching Cruise nyerumba program Bermukun Se-Borneo. Biasa kami hidangkan panso, umai sama sayur campur kampung, terung asam salai. Ini kami utamakan makanan tempatan lah, kita orang Sarawak. Kadang terus yang buat pilih menu, kadang dia serah pada kami lah untuk memilih menu yang apa yang kami mau perkenalan dari kedai. Pemakai ke nyamai seraya beratika pemanah rampa menua maya ti nepan kapal ba sepemanjai Sungai meri kenang ke manah ngagai delegasi kedua-dua menua nya. Ini merupakan pertama kali ya saya menaiki kapal besar begini dan melihat keindahannya di waktu malam. Dan pengalaman kita apabila menaiki kapal ni sama macam kita di dalam restoran ya, kerana ada disediakan makanan, hiburan dan sebagainya. Karena tidak hanya keramaian saja yang ada, tapi juga kesejukan, kedamaian, keharmonisan. Di Pontianak, Kalimantan Barat juga ada. Kita similarly hampir sama. Ada juga kapal berlayar seperti ini membawa tetamuan, ya culture-nya, budayanya, kemudian juga dari suasananya. Sapian Morni ti udah berapa kali nepan kapalnya nyaran bala temuai ngambil ke nguji nepan Royal Kuching Cruise. Beberapa kali pengalamannya memang best lah. Dan saya sarankan kepada pelancong yang datang ke Sarawak, cubalah naik di kapal ni dan melihat situasi di sekitar Sungai Sarawak yang penuh dengan warna-warninya di malam hari dan juga penuh keindahan kekampungannya yang ada di sekitar Kuching. Delegasi Bermukun Se-Borneo andal ati pengawal ke diatur bak kapalnya ulih alai berfungsi ke budaya dengan pemakai ngau main asal ti dibantai ke bak sepemanjai depan Royal Kuching Cruise. Sebengkah seminar pasal nembiak berkeperluan khas sudah diatur ba Kota Samarahan. Seminarnya diatur ngau tuju kena nyedar ke mensia mayuh, kelebih agi apai indai pasal tangkup pengawal sidak beri intervensi tumu ngagai namian berkeperluan khas. Intervensi tumu yang nyak pengawat ti patut dikemerat ke apai indai ke bisi anak miat berkeperluan khas. Tu nyengkau meri sukung berkawal ngau pengawat berubat, ngembing serta meri servis kaunseling ngagai anak miat berkeperluan khas. Diatur Pampang Servis Penyaga Orang Timpang Pendiau Upis Pengintu Pengelantang Komuniti Sarawak, seminarnya udah diguluk kira 300 ikut orang. Sidato inya penyelia engau orang ke gawak bak palan mulai ke pemanah pendiau komuniti, apa indai ti ngembuan anak berkeperluan khas serta pengajar pendidikan khas Ari Kuching, Samarahan Ngau Serian. Sama besi diatur inya sesi berkongsi ke pasal anak miat berkeperluan khas Ari Balap Penyerta. Sebuah kapal berikan menua tu udah ditan ke agensi penerian adam maritim menua Sarawak kena ensana ketegal ngambil rakyat ari menua luar gawak ngau nadai pemenar. Kapal kelas C2 nya ditan lebuh ke benua berpalan bak 1.21 batu nautika ari kandang tungak ke timur Tanjung Muara Tebas urung pukul 11.24 minit malam. Direktor Maritim Menua Sarawak Laksamana Pertama Maritim Kamal Arifin Jusoh ba penerang berita madahka kapal nya dibai siku juragan rayat Thailand begulai enggau lima iku kru rayat Kemboja enggau dua iku kru rayat Indonesia ke beumur antara 23 ngagai 64 taun. Juragan kapal nya enda mujur mantaika dokumen pemendar nguna rayat ari menua luar gawa ari Direktor Opis Pengawa Berikan Malaysia. Kes tu dipansik nitihka Seksyen 8 bracket B Akta Berikan 1985. Kapal enggau semua kru dibai ngagai jelatung Kompleks Maritim Tun Abang Salahuddin dikena bejalaika atur nangkan ke nya. Polis Serian benung nyidi empat iku lelaki ke dipelaba bisi kaul enggau kes ngerumpak ba sebuah rumah di Kampung Pancho Dayak, Jalai Batu 29 Ensana. Kepala Polis Pelilih Serian DSP Neil Bergina ba penerang berita madahka sida iya nerima riput pasal kes ngerumpak nya urung pukul 1.48 minit pagi. Asil pansik polis empat iku lelaki nya tama ngagai rumah enggau chara netak pagar mua rumah lalu tama nengah jendela. Antara barang ti diriput ke lenyau iya nya duit, barang kemas, laptop, kunchi rumah, kad bank enggau barang pemakai rangkai. Penyampau pengerugi dipelabaka manggai RM40,700. Kes tu dipansik nitihka Seksyen 395 Palang 397 Penal Code. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke lemai tu ari sungai ke tasik Palestin deka merdeka. Nyadi tu aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.